Liuhusi konferénsia imprensa, Diretora Unidade Feto ba Dezenvolvimentu, Bendita de Jesus Amaral, iha suku Rita Bout, Tersa ne'e hateten, objetivu husi formasaun ne'e oinsá hasa'e koñesimentu grupu agrikultura sira no subsisténsia komersiál no funsionamentu numerásia no abilidade negósiu, oinsá hasa'e kapasidade, liuliu ba inan-aman agrikultura sira, nune'e bele hatene katak agrikultura ne'e halo produsaun ba ai-han produtu lokál, hodi transforma fali ba agrikultura komersiál. Prodús ai-han ou prodús produtu lokál, bele transforma fali ba iha agrikultura komersiál. Tanba dala barak, bazeia ba ita-nia dadus katak ita-nia inan-aman agrikultura ho joven sira, ou grupu agrikultura sira, sira seidauk, menus iha kapasidade oinsá para halo transformasaun agrikultura sustentável ba iha agrikultura komersiál. Tanba ho dadus ne'ebé ita iha katak mínimu tebes 2,6% de'it. Entaun presiza tebes para kooperasaun no apoiu husi ajénsia hotu-hotu ne'ebé iha Timor-Leste, liuhusi mós ita-nia governu Timor-Leste, atu bele tulun nafatin NGO sira, nune'e mós ba iha ita-nia grupu sira atu bele presiza tan kapasita sira. I iha ami-nia prezensa katak iha momentu ida-ne'e haree mós katak iha aldeia ida-ne'e, área ida-ne'e be rurál tebetebes. Presiza tebes para atu bele tulun husi ita-nia governu tomak, nune'e mós ita-nia ajénsia sira. Iha fatin hanesan, Diretór Fundasaun HADER, Abel Pereira, hato'o apresia no orgullu tebes tanba bele hetan parseiru ida ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu Baucau, ho naran Asosiasaun Unidade Feto ba Dezenvolvimentu ho nia ekipa tomak, bele halo abertura loke formasaun iha munisípiu Bobonaro, postu Maliana, suku Rita Bout, aldeia Uat. Tanba hetan parseiru ida ne'ebé ke iha nasaun Timor-Leste, iha munisípiu Baucau, ho naran Asosiasaun Unidade Feto ba Dezenvolvimentu. Ami apresia tanba bele parseiru, HADER, Fundasaun HADER bele parseiru ho UFD, i ho ninia ekipa ne'ebé ohin loron ita bele hahú abertura no loke formasaun iha suku Rita Bout, postu Bobonaro, postu Maliana, munisípiu Bobonaro, i espesiál ba grupu Dodes, ne'ebé ke. Nune'e mós, koordenadora grupu husi grupu Dodes, Fernanda da Conceição, hato'o agradese ba iha parte AUFD, bele to'o iha sira-nia fatin, maske estrada aat, maibé sira konsege hodi fahe formasaun ba iha komunidade sira. Emerenciana Pinto, STL News.